Kang·kare dikemung, kang·karemung ja·sku sa·dika, dikemung skorangoba sa·dika, jakrang, ja·arang. Iako ringo namkalanga. Namkalang mo, na skangde be·enrang boa ine aganeba mo? Be·enrangba boawe, dikemung gitokonaba bo, toka mikrorangba, mikrorangba. Mikrorangba boawe, da·ode rongchingkalaba mo. Aro da·oba rongchinggen, inapde rongchingaigen ne, aro rongchingkugen. Ia Eye Care, ia me·chikrangni sabisina jakkala da·o dake an·dimi sutika, haribanga, aro joint pain, ja·ao joint-o sa·giparang me·chikrang oko ua sis ong·gen, uni a·sel ja·arang joint-rangba ripomgen, jak joint ripomgen, aro jak, pakrini joint-rang gimikan sa·dikana daken joint joint. Uni gimin jekta ikode biji su·ba man·ja, check up ka·oba man·ja, rim·aba man·ja, jekta grengni doctor-o sanoba gode man·ja. Uni gimin ia me·chikrangna bilongen Eye Care, iako jakkaljokode na·a pringo 30 ml, attamo 30 ml, mi cha·na skang skang ong·ode, regular jakkalna nanga, namjojolangaia. Aro iako jakkalengon, ia diabetes, sugar, ia gimikko check up ka·oba, Guwahatichi, Bangalore-chi ra·e check up-o mangba man·ja, rim·an man·jawa, indiba bilong ong·jokosa, last stage ong·jokosa, rim·a man·a. Sakobasan, basakoba rim·a man·aia, indiba ia sabiside chinkode ma·sigen, neng·ana daken, sko miksulgen, mikro nikani komigen, ja·arang braogen, chimitgen, ja·dilsalgen. Aro re·na dona neng·nikan ka·tong ia liver-ni a·sel ka·sokgija daken neng·nikemna manderang bang·maan jekta sam ringoba namja, biji su·ba namchongmotjawede, indiba ia coffee-ko jakkale bang·an an·senganiko man·a. Ia baksana, coffee baksana, jongko siatbade ia juice donga. Iako jakkalchapna nanggen. Ia ge·gniko jakkalode totally nang·ni sabisi gimiknan nama. Leng sakoba namatna man·ja ramramde, jekta sam ringoba, indiba ia juice ming ia coffee-ko ringa ong·ode nang·ni leng dake be·eno ka·tongrango chogen, ka·sokgijaken, aro breast cancer-rang ong·gen, ia breast cancer gimiknan iade namat. Ia juice aro coffee, ia cyst aro appendix-rang ong·a, okrango, liver-rango, bibikrango, appendix gimiknan cure ong·a, gimikkoncha video-rangko mesokatgen namgipa gimikkon, ua doctor-o sane man·gijagipa gimikkoncha da·o video gimikan donga, iniko niangna man·gen na·song joljol. Iade coffee-de kidney stone, gallstone gimikna nama, indiba ringchengo sa·dikana daken, sa·dikanaba ikode dontongna nangja, ia kam ka·mitingsa, iko ringdapdapatjokon namangaia. Ia juice ming, ia coffee-ko jakkalna nanggen, indiba. Totally nokni kidney stone, gallstone gimikan jingjongaia, indiba ringcheng mitingosa, on·tisa saa, cha·su, cha·teta daken, kam ka·ani gimin bilongchenga, inaba kena nangja, ringdapdapaibo na·song gimikan.